आकाशवाणी इम्फाल नयनी देवी ने पाव पाजरी अहानबद मरु ओइबा पाव बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर न लौबा क्लास 10 की परीक्षा असिदगे अहुरे मणिपुर दंगारंग कोविड-19 की पुनः सैंपल 250 टेस्ट तबगी मनुंगदा मियोय 8 नौना पॉजिटिव ओइखी लैबाक असिदा स्टैंड अप इंडिया स्कीम हौदोखिबा ngasi चाहि 3 मपुंग फारे अमसुंग यूथ अफेयर्स अमसुंग स्पोर्ट्स मंत्री अनुराग ठाकुरना हाइरी कॉमनवेल्थ गेम्स अमसुंग एशियन गेम्स सानरोय सिंगी ट्रेनिंग की दमक सेल अमसुंग दरकार ओइबा खुदिमक मंत्रालयना पीगनी बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर न लौबा क्लास 10 की परीक्षा हंगसिदगे अहुरे परीक्षा सिदा पुन्ना माहिरोय लिसिंग 158 हेनबना तोंगान सेंटर सिंग परीक्षा थारी पनबयाय कोविड-19 मरम ओइदुना अहुगिबे चाहि अनि क्लास 10 की परीक्षा पांगथोकपा याखिदबा अदु हंदक्ति लाइना सिगी फिबम फगलकबदगी फिजिकल ओइना पांगथोकपनी परीक्षा सिगी दमक मुख्यमंत्री नोंथोंबम बिरेन सिंह केंद्र की शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन शिक्षा मंत्री युमनाम खेमचान यावना लुचिंग बकयाना माहिरोय सिंगदे यापे पाउजेल पीरी महाकी पाउजेल मुख्यमंत्री ना अंगांग सिंगना परीक्षादा पाखटपा चरांगनबा यावदना मखोइना पाजब सिंग अदु निंगथिने इदुना माय पाकबा ओइरसनु हाइरी मुख्यमंत्री ना माहिरोय सिंगी ममामपा मसुंग ओजा सिंगदसु अंगांग सिंगना परीक्षा सिदा सरुक यानबा होनबदा लम खुदिंग मक्ता ngakbi senbinaba appeal तौरी इम्फाल वेस्ट कमांडोना अकंगनबा पाव अमा फंगबदगी ngarang arapti maya lekai amasung kyamgei mamang lekai dagi mioi ani hand grenade ama thamlambaga mari leinana phare पुलिस की पावना हाई मखोइना हाइदोरपगी मतुंग इना राप्ति मखा लेकाई की लंबी की नाकलदा मखोइना स्टील की टिफिन अमदा हापतुना थमलंबा चाइनीज हैंड ग्रेनेड अमा इरिल बुंग पुलिस स्टेशन की कांगबुना फागतले फारब मियोसिंग अदुगी मनुंगदा अमदी क्यामगई मुस्लिम अराप्ति ग्राम पंचायत की प्रधानी हाइरी मखोइदिगी मोबाइल फोन अहुम फागतले मखाताना वाहुं पंग तौनबगी दमा इरिल बुंग पुलिस स्टेशन दा सिनखरे हाइरी अतोपा थौदोक अमदा स्पेशल कमांडो की कांगबू अमना ngarang उखरुल जिला की लमलाई चिंग पहिदा अचत औ सिंग चेक तौबदा मियोय अमदगी केजी 8 लोम लुम्बा कानी ओइरंगनी चिंगना बपोलम सिंग फारे मियोय अदुदगी मोबाइल फोन अमगा लुपाली सिंग हुमफुद्राव दोइ चांगासु फागतले फारा बपोलम सिंग अदुगा लोइना मियोय अदु लमफेल पुलिस स्टेशन दा सिनखरे मणिपुर ngarang कोविड-19 की पुनः सैंपल 250 टेस्ट तौबगी मनुंग मियोय 8 नौना पॉजिटिव ओइखी मियोय अमता सिखिबगी पाव लेते ngarang गी ओइना पॉजिटिव ओइबगी चांग चादा अनीनी हक्सेल विभाग के चेरोल अमना हाइरिबा मतम असिदा लाइना सिना नाबा मियोय अहुम नाबा फगलखी मसि थारगा नाबा फगलकपगी चांग चादा मरफुद्रानी 5.3 अनीनी हौजिक एक्टिव केस 95 लेरी मणिपुर दा हौजिक फावदा पुन्ना वैक्सीन डोज 1,38,000 लिसिंग मरफुद्रा मंगा चामा मरफुमाथोय कापख्रे मसि मनुंगदा अनि सुबा डोज दा 1,13,000 लिसिंग मरफुमरी चामरी हुमफुद्रा अमसुंग प्रिकॉशन डोज गी लिसिंग हुमफुथरुक चातुक हुमफुद्रा मंगा याउरी ngasi ओइना वैक्सीन डोज को 9 कापख्रे हाइरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना लेबाक असिगी निंगतम इहौ अमसुंग निंगतम लबतुंगदा अचौबो थौदांग लौरंबा बाबू जगजीवन राम गी मपोक नुमिता लुचिंगबा सिगी मफमदा इकाई खुमनबा उल्ली ट्विटर दा थागत पवारोल अमदा श्री मोदी ना हाई बाबू जगजीवन ना भारत की निंगतम इहौदा अचौबो थौदांग लौरंबा तनतना निंगतम लबतुंगदा सु लैंगाक सासनदा हाइथोय सिंथोयबा अमसुंग लाइरबा मियामगी दमक अचौबो थौदांग लौरमी मसिगी दमक लुचिंगबा असिबुंग सिसु निंगसिंगनारी पावर मंत्री थोंगाम बिस्वाजित नजु लेबाक असिगी रिवोल्यूशनरी अमसुंग सोशल जस्टिस की लमयानबा बाबू जगजीवन की मपोक नुमिता इकाई खुमनबा उल्ली ट्विटर दा थागत पवारोल अमदा श्री बिस्वाजित ना हाई बाबू जगजीवन ना लाइरबा समाज दा तुहतपिरबा अमसुंग ओटपी नैबिरबा सिंगी हक फंगहनबा होटनरमी ताबिरिबा पाव सी आकाशवाणी इम्फाल दगिनी लेबाक असिदा स्टैंड अप इंडिया स्कीम हौदोखिबा ngasi चाहि 3 मपुंग फारे स्कीम असि हेक हौदोखिबदगी औजिक फावदा अकाउंट लाख अमा लिसिंग 53 रोमदा लुपा कोटी लिसिंग 50 हेनबगी सेनपम हापचिनख्रे
Scheme asi Pradhan Mantri Narendra Modi na English singani tarataruki April mangada ahudokibani. Masigi makada schedule caste, schedule tribe amasung nupi singna pochai saba amasung lalon itikna chingba masagi oba senthok laijanaba lambi sengwatnabagi damak sarkarna bank branch samada upalak taradagi crore ama phawegi loan piri. English singani taramapan kunda Stand Up India scheme asi lisingani kun manga phawachan aragani haina lauthokhibani. Laibak asi kumang yang na zawkhalak liba asigi yenglaga schedule caste, schedule tribe amasung nupi singi marakta mating laibau entrepreneur kaya tholakani haibagi thajabal lai. Lak liba Commonwealth amasung Asian Games lisingani kuni thoida saruk yagadaba laibak asigi sanaroi sing training taunaba amasung mazak matuhum singlainabagi dama sports mantralayna lupa koti chama marphudra piragani. Mantralay asina English singani kuni thoi kulhumdogi oina sports ki masana kuntrau humdogi chahigi obe training ki calendar phongle. Tongan ba National Sports Federation singda tingbang pibo oina sarkarna lupa koti chani yang kai mapan khaktuna thamle. Lisingani kuni thoi kulhumdogi training calendar amasung competition singi matangda National Sports Federation kuntrahumdoiga kupna khanaraba tungda senpham asi sarkarna kai thokpani. Youth Affairs amasung Sports Mantri Anurag Thakurna hai lakliba Commonwealth Games, Asian Games amasung Para Asian Games ki yenglaga National Sports Federation na sanaroi singi training amasung competition ki matangda thagalakpa prastab sing sarkarna yengsilagani. Mahakna hai sanaroi singi damak sel thungi awat palai haloi amasung makhoigi damak darkar oba khudingmak mantralay na pinaba honagani. Laibak asiki khungangi yumthong chadani phunipan henbada thaknaba phabai sing phangan bangamle. Raija sabada ngarang ayiba pakhum oina piraduna Jal Shakti gi Raija Mantri Pralhat Singh Patel na hai khungangi yumthong koti taramapan makhairom laibagi manungda koti mapan makhai henbada toti sing phangale. Mahakna hai Goa, Telangana, Haryana, Puducherry, Andaman amasung Nicobar, Dadra and Nagar Haveli amasung Daman amasung Yugi, Khungangi lamjingda yumthong khuding makta toti ising phangaraba thaurang taure. Mantri na hai lisingani kuni thoi kulumdoi phawbagi manungda laibak asigi khungangi yumthong koti ahum lak marphurom toti ising phangba ngamlagani. HDFC Limited asi HDFC Bank ta punchilagani masi company asi laibak asi khwaidigi maru oiba ahum suba company ohenba ngamnaba thaurang oina paikhalakpani. HDFC Limited ki chairman Deepak Parekh na hai HDFC Limited amasung bank ani punchinaba asina customer singi yenglaga henna kundong chahnaba amasung housing loan gi lamda hena chawthokkanba ngamlagani. Laibak asida hujik phawada COVID ki vaccine dose koti chama marphumari lak marphutaret hena kap khre haukiba pungkun mari da COVID ke anoba ke saten marphutra manga thingnakhi hairiba matam asida laibak asida laina sidagi mioi lisingama chani marphuna ba phagalak pagaloina na apunba naba phagalak pamasing koti mari lakun mari sure naba phagalak pagi changcha da marphutra ni 5.3 taruk oiri hujik laibak asida COVID ki active case lising taran thoi sumna yangkhai mari lai. Arunachal Pradesh ta tongan ba lambigi project kuntaret paikhanaba kendra sarkarna ayaba pire project sing asi Central Road Infrastructure phangi makhada pakhet kadabani masina Arunachal Pradesh ki lambi sing phagat hanaba pandam thamli Raija asidagi MP oirba kendra gi mantri Kiren Rijiju na Raija asida chawkhat thorangi thabak sing hena paikhanaba hotnari. Sri Kiren Rijiju na hai kendra na ayaba piraklaba project kuntaret asi punna lupa koti changma yangkhai hundoi changna paikhat kadabani. IPL cricket ki ngarang nabi Mumbai gi DY Patil Stadium da sanakhiba match samada Lucknow Super Giants na Sunrisers Hyderabad puran tarani thoida maithiba pikhi hana batting tokhiba Lucknow na apiba over kunda wicket tare turaga run chama mapan lokhi madui paukhumda Hyderabad na apiba over da wicket mapan turaga run chama yang haitaret khaktamak lokhi ngasigi match Mumbai gi Wankhede Stadium da Rajasthan Royals ka Royal Challengers Bangalore ga thingnaragani. Aroiba da maruiba pau amu Board of Secondary Education Manipur na loba class 10 ki parikhyang asidagi ahore Manipur da ngarang COVID-19 ki puna sample chahum yang kai test thobugi manung da mioi taret nong na positive oikhi
Laibak asida Stand Up India scheme haudokiba ngasi chahi taruk mapung phare amasung Youth Affairs amasung Sports Mantri Anurag Thakurna hairi Commonwealth Games amasung Asian Games sanaroi singi training gi dama sel amasung darkar oiba khudimak mantralayna pigani pauloi jare.